Chloe a fi'n gweithio i'r Academi Prentisiaeth o dan o'r Bwrdd Iechyd Hywel dda. Teitl fi yw y Prentis Iechyd Gofal. A yn ystod pob dydd i dydd, rydw i'n helpu patient gyda gwneud gwahanol pethau fel cymryd blood pressure nhw a pethau ynglyn â ni, a hefyd helpu nhw golchi a codi yn y bore. Hefyd yn ystod y dydd, rydyn ni'n helpu mynd â bwyd ato nhw a yn dibynnu arno pwy fath o care mae eisiau arno nhw, ni'n gallu adapto a wneud pethau gwahanol iddo nhw. O tyfu lan, o'n i wastad moyn wneud rhywbeth yn iechyd, o'n i ddim cweit yn siŵr beth, ond ar ôl edrych ar gwahanol ffurfiau o gweithio yn y swyddfa iechyd, nes i penderfynu nyrsio bydd y peth byddai'n joio'r mwyaf. Fi credu pob dydd yr un peth a oedd e jyst yn ffordd dda o mynd mewn iddo fe a o'n i jyst meddwl byddai'n joio fe. Fi'n credu mam fi nath dylanwadu fi mwyaf. Tyfu lan o mam fi wastad yn gweithio yn y sector iechyd y gofal. A jyst gweld y ffordd oedd hi yn edrych ar ôl pobl a oedd hi'n rili dda yn job hi. A o'n i'n gallu gweld y gwahaniaeth oedd hi'n wneud yn y cymuned. So fi'n credu oedd na wedi dylanwadu fi lot i moyn mynd mewn i'r iechyd yma. Fi'n credu gyda ysgol, allech chi mynd i lot o gwahanol llefydd. Fel pan o'n i'n chweched, o'n i ddim cweit yn siŵr beth o'n i moyn wneud, a lwcus o'n i'n nabod mewnwyr o Menter Sir Gar, a nath hi helpu fi ffindio ffordd gwahanol yn lle prifysgol i mynd mewn i swydd fi. Ond mae lot o gwahanol ffurfiau a mae lot o gwahanol pobl i gael allech chi siarad i. A hyd yn oed os ti jyst yn gweud fi'n lico'r peth yma a maen nhw'n gallu ffindio swydd sy'n gallu helpu ti mynd lawr y rwt na. Es i ddim i prifysgol. Penderfynus i oedd e jyst dim i fi, o'n i ddim moyn mynd bant a wneud y cwrs. A hefyd, gyda'r Prentisiaeth, obviously chi'n cael talu y holl ffordd trwyddo. A os ei di prifysgol nyrsio, so chi'n cael talu. A falle mae fe'n cymryd bach yn hirach, ond yn gyfan gwbl fi'n credu mae fe'n opsiwn eitha dda i cael chi mewn iddo fe. So fi'n credu mae sgiliau Cymraeg yn rhan eitha mawr o gwaith ar y foment. Ar y foment fi'n gweithio'n Tregaron sy'n ysbyty cymunedol. A mae rhan fwyaf o patients ni dydd i dydd Cymraeg yw'r unig peth maen nhw'n siarad. So mae fe'n helpu gyda, os maen nhw'n dod mewn iddo ni a adre maen nhw'n siarad Cymraeg a sim lot o Saesneg i gael, rhai weithiau mae'n helpu os ni jyst yn mynd mewn a cael chat fach da nhw yn y Cymraeg. So gallen nhw gweud unrhyw beth sy'n boddran nhw neu unrhyw beth maen nhw'n gyfynnu, ond so nhw'n cweit yn siŵr sut i ffurfio fe yn y Saesneg. A fi'n credu mae'n neud nhw teimlo bach mwy cartrefol wedyn ni yn yr ysbyty. So, bydd yr Prentisiaeth fi'n wneud lefel 2, 3 a 4 yn Iechyd y Gofal. So, ar ôl fi bennu'r Prentisiaeth, byddai'n nyrs cymwys. Hefyd, ar y ffordd lan i wneud yr degree yma, bydd sawl cymwyster arall allai darganfod. Mae fe'n hefyd yn dda'n gwaith, mae eitha lot o gwahanol pethau allwch chi wneud i datblygu dy gyrfa. A fi'n credu y prif beth yw sdim rhaid mynd i prifysgol i cael job dda. Fi'n credu y peth mwyaf cyffrous yw bod dydd i dydd, so chi'n mynd i gweld yr un peth drosto, mae pob claf yn gwahanol. A hefyd, mae fe'n eich chi'n teimlo dda bod chi'n helpu'r cymuned a helpu pobl gwella a mynd nôl i teuluoedd nhw. So fi'n credu y tip gyntaf byddai'n rhoi yw edrych mewn i ffurfiau gwahanol a mynd mewn i swydd. Fi'n credu yn ysgol ar ôl wneud lefel A, mae lot o bobl sy'n mynd i prifysgol. Ond os ych chi'n edrych rownd a siarad â bobl gwahanol, chi ffindio mae gwahanol fforddau i mynd mewn. A fi'n credu'r ail tip bydd pa i teimlo lot o pressure neu pwysau arno chi i mynd i prifysgol yn syth. Allwch chi wneud unrhyw beth tuag ato swydd pwy bynnag oedran i chi. Fel fi'n nabod lot o nyrsys sy'n newydd dechrau a maen nhw'n 40s, 50s, bethau fel ni. A fi'n credu'r trydydd tip yw jyst triad gorau glas a cadw ymlaen yn bod dy hunan, a fi'n credu bod chi'n mynd yn bell yn ei ni.